Ицқьоу аԥшьаша аҵакы ӷәӷәамоуп, аиаша Гьарсиан динхаҵараҿы. Ҳахьыҟоу ҳара уажәы, нас, ҳгәыԥ Аԥснынтәи иааны иҟоу, амцаԥшь иазыԥшу, аԥшьаша цқьа анцәа иашьапкра уаха иалагоит асааҭ 12 рзы. Аҵакыс иамоугьы убриоуп, абри аԥшьаша цқьа раԥхьа игылан ихадоу иҟоу иара 12 Евангелие иаԥхьоит, уи акы. Убри аныҳәараҿы ауахәамақәа раԥхьагылара иҳәо апатриархы ршьапқәа иӡәӡәоит аԥшьаҩцәа ҳәа акәым, ишԥашәасҳәари, архиереи, владыкацәа ршьапқәа иӡәӡәоит, ршьапқәа иӡәӡәоит. Ҵакысгьы иамоу убриоуп, иаҳирбоит ҳаргьы аӡәи-аӡәи пату еиқәҵаны, ҳшьапқәа еибаӡәӡәо, бзиа ҳаибабо, ҳахақәа ҳаибанажьуа, абри абзиабаратәоуп иара. Абри иара Иаса Қьырса ишьеи ижьы дырхиоит. Абри аԥшьаша цқьа алитургиаҿы идырхиоит, нас шықәсык иара ҳаԥхьа ԥшӡала иааиаанӡа ачымазцәа рзыҳәаны аҽалархәра аҩны ичмазцәоума, аԥшьацәа цаны алархәра рзыҟарҵоит.